India Alliance no naikolya karwino Punjab tei Chandigarh o saichungno batainai hwnwi gosimung rwkha Aam Aadmi Party. Cha salo abo hai kheno Delhi ni montri okra eba AAP ni Supremo saklaikha Punjab o India Alliance bai mungsa bo achukthai share khlaiglak hwnwi. Saichungno bachainai naikolnai bodol Aam Aadmi Party. Abo hai kheno Chandigarh o bo Lok Sabha vote ni jorao no Aam Aadmi Party ni abo hai gosimung rwmani bagwi deramungo kwlainani naiwi tongkha India Alliance. Punjab o ration ni samung bwtangno songsawi rwmani pandao thangwi no Lok Sabha chongmari o saichungno bachainai hwnwi sakha Kejriwal. A salo Delhi ni montri okra Arvind Kejriwal saklaikha, Punjab ni 13 achukthaio no saichung batainai Aam Aadmi Party song. Chandigarh o bo kaisa achukthaio no batai rwnai hwnwi saklaikha AAP. Talnwini ulo Lok Sabha chongmari wngnai. India Alliance no naikolya karwino saichungno Punjab tei Chandigarh o bachanai hwnwi gosimung rwkha. Bureau Report, Kok Khorang.